Salude a totus, deo so Maria Antonietta Piga, so nugoresa, isto in Nùgoro, so sa fiza de Juvanne Piga, unu poeta pesso de sos prus balentes de sa Sardigna, e dae babbu meu, ma fintzas dae sa famìllia mea, apo imparadu a a faeddare su sardu prima 'e totu e a Namus a l'istimare comente limba e comente totu unu mundu chi b'est a inghìriu de sa limba. Zirande chin babbu in sos prèmios leteràrios de totu sa Sardigna apo connotu totu sos poetas de Sardigna, apo connotu totu sas variantes, comente las mutimus como, de sa limba e duncas Mi s'est apertu unu mundu, apo imparadu a connòschere unu mundu, su 'e sa limba sarda, su 'e sa poesia sarda, su 'e sa zente sarda. Dae su duamizaeses deo traballo pro s'Ufìssiu de sa Limba Sarda de sa Provìncia de Nùgoro, apo unu ruolu de coordinamentu e amus fatu unu traballu mannu e amus imparadu a connòschere un'àtera limba sarda, namus gai, ca amus imparadu a isperimentare una norma gràfica iscrita de riferimentu varada dae sa Regione pròpiu pro sos atos amministrativos in essia dae sa pùblica amministratzione e duncas apo postu a pare duos mundos diferentes, su mundu de sa limba chi nois faeddamus a fitianu cada die, su mundu de sa literadura e su mundu de sa limba in sa pùblica amministratzione. Apo imparadu meda. M'est serbiu meda aer istudiau in s'Universidade de Casteddu, so laureada in lìteras anticas, e apo fatu una tesi de archeologia, ma apo fatu fintzas sos esames chin professor Paulis, e in cue puru m'at apertu unu mundu, su mundu de sa limba comente glottologia, comente istùdiu pròpiu de sa limba in totu sas pinnicas suas. E totu m'est serbiu, ca namus chi custu mundu de sa limba sarda est unu mundu difitzile, mescamente a tempos d'oje, ca amus dèpiu gherrare chin su chi si narat in italianu sos pregiudìtzios, chin medas ideas fortzis irballadas de sa limba sarda e amus bidu chi in Sardigna semus totu espertos de limba sarda e chi totus poden nàrrere su chi pessan e poden sindacare no supra sa limba sarda e duncas in custos annos apo ap'àpiu su modu e sa manera de fintzas de de mi de mi de crescher deo puru e de mi incarrerare in una in un'àndala difìtzile ma chi m'at chi m'at dadu sa possibilidade de connoscher menzus sa variante mea chi est sa variante nugoresa, ma fintzas totu sas àteras variantes de sa Sardigna e de cumprèndere s'importu mannu de s'iscritura, de su sardu iscritu, de unu sardu iscritu a manera a manera uguale pro totus, pro pòdere àere comente si narat una limba de riferimentu pro fàghere a manera chi su sardu non si che mòrgiat. Depo nàrrere una cosa, deo apo imparadu su sardu a minore, ma non dae babbu e dae mama, dae jajos meos, ca jaja mea, sa mama de mama, fit una fèmina meravigliosa e connoschiat unu muntone de cantoneddas, unu muntone de de cosas chi pro sos pitzinnos sun sun sa menzus cosa cando sun minores e tando deo apo imparadu dae issa totu custu mundu de de fantasia namus no e de sonos e de de poesia pro pro sos minores. E imbetzes dae banda de babbu fin tzios meos e tzias meas chi mi faeddaban in sardu e deo m'ammento a minore chi fit unu unu bellu mundu no su 'e sa familia ue deo ponia a pare duas maneras diferentes no de de impreare sa limba. Duncas babbu e mama non m'an imparadu su sardu, an cumintzadu a m'imparare su sardu e a faeddare, antzis a mi faeddare in sardu cando fipo zai prus manna, ripito, cando andavo poi chin babbu ifatu de sos de sos premios leterarios. E in cue totus faeddaban su sardu e duncas apo fintzas imparau a pònnere oricra a àteras variantes chi non fin sa mea, sa nugoresa, e duncas las cumprendo, las intendo totus e mi piachen totus, non bi nd'at una chi che dia iscartare, dae su capu 'e susu a su capu 'e josso. E m'est serbiu custu a fagher s'oricra a sa limba ca a manna est istau su traballu meu, como est su traballu meu sa limba sarda, iscrita, orale, in totu sas maneras l'impreo sa limba. E duncas apo fatu de su sardu su traballu meu. Depo narrer chi a su cumintzu est istada una cosa difitzile, ca apo depiu impreare su sardu in una manera diferente dae comente fipo avesa a fàghere, est a narrer chi apo depiu imparare a l'iscrìvere a manera curreta, Depo, apo dèpiu imparare sa norma chi at varau sa Regione, apo dèpiu imparare fintzas a a fàghere, namus, una distintzione, a partire duos registros, no, su registru de sa pùblica amministratzione, duncas su sardu chi s'impreat in sa pùblica amministratzione, chin unu registru artu, chin paràgulas chi nois no impreamus cada die cando faeddamus chin chin babbu, mama, tzios, jajos, cumpanzos, ma una limba, namus, a livellu artu. E cussu est, segundu a mene cussa est istada una cosa chi m'at azudadu meda a cumprender s'importu de sa limba sarda. E custu no non cheret narrer chi ca traballo chin su sardu e l'impreo comente limba ufitziale a unu tzertu livellu, apo postu a un'ala imbetzes sa limba chi faeddo cada die chin sos cumpanzos o chin mama o chin babbu in familia, insomma in sos ateros locos. Ma apo imparadu fintzas a iscrivere menzus sa limba chi faeddo, est a narrer su nugoresu. E duncas su traballu meu est Unu traballu prima 'e totus ca deo mi balanzo sa vida chin sa limba sarda, ma est fintzas una manera pro prima 'e totus pro cumprender deo, ma fintzas pro fagher cumprender a sos ateros chi su sardu lu depimus faeddare, non nche lu depimus perdere e depimus traballare meda pro pro fagher a manera chi totus cumprendan chi est una sienda manna. A imparare su sardu a sos pitzinnos minores no est petzi una punna chi depimus chi depimus pònnere in pràtica, ma est unu dovere, pro duos motivos fundamentales, primu ca su sardu est sa limba de sa Sardigna, amus imparadu s'italianu, nos l'an imparadu in iscola, ma in Sardigna si faeddat fintzas su sardu e duncas est zustu, est doverosu chi sos pitzinnos minores dae minores imparent su sardu. Pro s'àtera est ca custos pitzinnos imparende su sardu, faeddende sa limba, an sa manera de s'apèrrere unu mundu diversu, chi no est su mundu de s'italianu, est su mundu de su sardu, de sa limba sarda, de totu sa cultura sarda, de sa literadura, de sa poesia. E duncas Est unu unu dovere morale su 'e imparare su sardu a sos pitzinnos minores, ma est fintzas unu profetu e una cosa in prus chi su babbu, sa mama, sos jajos, chie li faeddat in sardu dat a sos pitzinnos, ca sos istùdios prus modernos oramai nos an nau chi sos pitzinnos chi a minores, a minoreddeddos, imparan prus de una limba, duas, tres, bator, chimbe, nde poden imparare cantas cheren, sun prus abbistos. Chin custu non cherimus nàrrere, non cherimus èssere talebanos e duncas chi sos pitzinnos depen imparare petzi su sardu, nono, sos pitzinnos poden imparare su sardu a minoreddos, cando sun in domo issoro, chin sa famìllia issoro, a pustis cando andan a iscola an a imparare s'italianu, ma poden imparare s'inglesu a sa matessi manera, poden imparare su frantzesu, su tzinesu, s'àrabu, cada, cale si siat limba, ca totu serbin, ca su cherbeddu issoro, faeddende duas limbas, Est est prus prontu, ca depet fàghere un'operatzione sèmplitze a la nàrrere, ma fintzas a la fàghere ca issos non si nd'abizant non si nd'abizant, est a nàrrere chi depen isseperare borta a borta unu registru linguìsticu diversu, una limba diversa e duncas chi su babbu e chi sa mama faeddan su sardu, chi su cumpanzu chi benit boh dae un'àtera bidda, dae un'àtera tzitade, dae un'àtera natzione europea faeddan s'italianu o faeddan s'inglesu o faeddan su frantzesu e duncas custos pitzinnos an una possibilidade in prus. Duncas, proite a li negare a custos pitzinnos sa possibilidade de esser prus abbistos e de àere in conca e in su coro sa limba sarda e totu sa cultura chi b'est a inghìriu de sa limba sarda. Su sardu andat bene in famìllia, est zustu chi in famìllia si faeddet su sardu, ma est de importu mannu fintzas a lu imparare in iscola, a lu fàghere in iscola. Dae sas esperièntzias meas chi apo fatu, sos fintzas sos pitzinnos chi paren chi non l'iscan su sardu o chi fintzas ti naran chi su sardu non bi lu faeddan, Cando imbetzes s'acatan in mesu de una una letzione o in mesu de un'atividade fata in sardu, bocan a pizu cosas chi fintzas sas mastras s'ispantan. Non naro chi si depat fagher su sardu, petzi su sardu comente faghimus su grecu e su latinu, O comente fortzis fintzas a como, a pagos annos a como, si faghiat s'inglesu, su frantzesu o cale si siat àtera limba istranza, ma impreare su sardu comente limba veicolare, est a narrer fagher su sardu pro imparare sa geografia, s'istòria, sa matemàtica, totu sas matèrias chi si faghen in iscola. E su sardu, cumintzende dae s'iscola de s'infàntzia, comente si narat como, duncas dae s'asilo fintzas a sas elementares, sas mèdias, sas superiores, s'universidade, ca est una cosa, segundu mene, chi a minores, cando non s'andat a iscola, su sardu non costat nudda, ca lu faeddamus, est a costo zero, comente si narat. In iscola, tzertu, bi cheren sos mastros chi iscan a faeddare su sardu e chi apan sos mèdios pro pòdere insegnare su sardu, ma diat èssere sa cosa menzus a dare a sos pitzinnos sa possibilidade de lu pòdere impreare fintzas in iscola. Ripito, prus che comente limba codificada chin grammàtica e sintassi, comente amus imparadu fintzas sas àteras limbas, bi cheret cussu puru, ma est prus de profetu dae sas esperièntzias chi apo àpiu deo fintzas faghende laboratòrios o faghende cursos in iscola chin sos pitzinnos minores est a li faeddare in sardu de àteras cosas e sos pitzinnos veramente bocan a pizu cosas chi non nos podimus mancu pessare. Chi in sos cuncursos pùblicos bi siat sa possibilidade fintzas de dare puntègiu in prus pro chie connoschet su sardu mi paret una cosa zusta. Lu faghen in àteras regiones italianas ue bi sun minoràntzias linguìsticas, duncas non bio pro ite non si podat fàghere fintzas in Sardigna. Mancari fortzis lu dia pònnere comente unu recuisiu in prus chi dat puntègiu in prus e non una discriminante comente si narat, ca mancari cussu fortzis nos diat fàghere pàrrere tropu talebanos, ma a pònnere in su bandu chi chie connoschet su sardu at unu tantu de puntos in prus e fintzas sa possibilidade pro chie lu connoschet de fàghere fintzas su cuncursu s'orale in sardu a mimi mi paret una cosa chi non siat ispantosa, antzis mi diat agradire chi invetzes si cumintzet a pessare in custa manera puru.